Ayatan nga gagayam ken kakabsat, iti daytoy nga gundaway, niya po Diyos iti may daydayaw, gapo iti ayatyo, nga mong buybuya daytoy nga programa. Kad daytoy nga gundaway, iabrasami, iti parabor, iti Diyos, ken iti pamindisyon na, nga iso iti sagrapon nyo, kabayatan, iti panagadal tayo, iti eskwela sa batina. Kastamat kablawak kadwak ni Pastor Noah, Pastor na imbagngal daw mo na po Diyos iti magbendisyon ken ka, gapo iti anep ken ayat mo nga ngadadal iti sasao niya po Diyos. Wen Pastor, unay lakit din nga imbag ken ayat ni Apo Dios kadata iti daytoy nga lawas ket mabalinan tamanen nga ibingay iti panakaripaso daytoy eskwela sa batina tayo. Ket ni Apo Dios nga rod iti madaydayaw ayatan nga kabsat ket sapay kuma talened tayo manen kadagiti pagbubuyaan tayo sa dinuman nga lugar ti ayanyo ayatan nga kabsat ni Apo Dios ti mangipait agtultuloy nga ragsak ken talna kadagiti pagtengan nyo. Nodda kayo man na ito nakabsat kadagiti pagtangan nyo ngagbuybuya daytoy ito nagtiglay siya kadagiti cellphone nyo itudmi iti kablaw kada kayo. Iti daytoy nga kanito, adalan tayo iti may katlo, eleksyon tayo, nga ti Paulo na tapno iso da amin ag may maysada kuma. Daytoy ket maysa nga kararag na pa Isus. Ket daytoy mo't nailanad iti libro iti Juan. Kem sagbay tayo nga adalan dayta, awisen kayo ay tayo nakabsat nga agdumog tayo, ta makipagkararag tayo kini Pastor Noah. Kararag tayong rod, ayatan nga kakabsat. O yan nga lakit din, amabing nga nasantuan, iti kinaimbag, kinamanagayat mo, kada kami. Tanakaro launay, o Diyos, iti ayat mo, patalgad mo, daytang ayat mo, Apo, baban. Iti panagibaon mo nga ni anak mo, ni Apo, mga Jesus, nga matay, Jack Rose. Ket baban, Apo, ti panagpamatimbikan ko na, madaan kami ti biyag, nagnanayon. Iti dayto yung gundaway, i-commitment ken ka, Apo, ting kami panaggadal, iti leksyon mi, iti dayto nga lawas. Sapay ko maapo, tagtultuloy nga rod, iti panangipaay mo kada kami, iti panakaawat, kinasimbeng, iti panunot, ken kang runaan na o Diyos, mga miris, kadigiti na santuan, nga bambanag, ngayon kami manadalen. Itinagan ni Apo Mesos, dawatin mo digitoy. Amen. Ayaten nga kakabsat na, daytoy nga adal tayo, ket iso iti kararag ni Apo Isus. Nga daytoy ket iso ti katiddugan kararag na nailanad iti nasantuan na kasuratan. Ket sagbay tayo nga warwaren dagiti kapanunutan, kitaan tayo man pay iti teksto nga pakaipunganan, iti adal tayo iti daytoy nga lawas. Daytoy ket masarakan iti Juan 17, 20 ken 21. Wen ket ko nga basahin, Pastor, iti Juan, Kapitulo 7, 20 ken 21. Kasto nga rod, ti mabasa tayo. Ket saan laeng adagitoy ti dawdawatak no diket dagiti pay mamati kanyak gapu iti sauda. Tapno isuda amin agmay maysada kuma akasmet sika ama kanyak ket siyak ken ka. Tapno addamet kuma kadata tapno ti lubong patyen na kuma asika imbaunnak. No kitkitaan ta daytoy Pastor, iti Kapitulo 17, iti 1, daytoy ket maysa nga kararag iti nangato nga padi. Nga iso daytoy nangato nga padi, daytoy ket iso iti mangisimbolo ni Apo Jesus. Ket daytoy met nga kararag na ditoy 17 iti Juan, ket daytoy iso iti maysa nga panagpakada nga kararag. Di English ko magit kunana is a farewell prayer. Ket itatan daytoy ket mangted iti liwliwa kadagiti adalan na. Nga daytoy nga liwliwa nga ited na adalan na akalpasan isuna ket pumanaw ibati na dagiti adalan na ket sumango da iti adu nga parikot. Ken hanla nga parikot oray pay dagiti karit iti panagbalinda nga adalan nga mangituloy iti trabaho ni Apo Jesus. Isu nga iti daytoy Pastor kitaan taman pay nga buya na iti
kapitulo 17 iti Juan. Anya ka di iti buya na. Tanukit kitaan ta iti pastor, iti Juan, kapitulo 17, adda iti 26 nga bersikulo na daytoy. Wen, pastor. Ket daytoy ay iten nga kakabsat na gudwa daytoy iti tallo. Tapno nalaklakat ay kitaan ta daytoy nga kapitulo iso iti pakaipunganan iti adal tayo, ket no kitaan tayo iti bersikulo 1 ingana 5, daytoy iti kararag ni Apo Jesus nga may panggep iti bagina. Numan pay Diyos isuna nga nagbalin nga tao kas kada tayo inkarkararagan na iti bagina. Anyamot pay pastor iti nayon na dayta nga kapitulo. Wen, pastor, iti mat versikulo 6, agpatinggata ti 19, dayto mat iti panagkararag ni Apo Jesus kadagiti disipulo na. So, dayay verse 1 to 5, kadayay ti panagkararag ni Apo Jesus iti bukod na. Kadayay mat verses 6 to 19, isumet pastor dayto iti panagkararag, wenno inkararagan mo ni Apo Jesus dagiti disipulos na. So, lukitaan tayo mo daytoy manon ay ito nakabsat, manipod bersikulo 20 ingana 26, daytoy mo iti panangikararag ni Apo Diyos kadagiti amin amamati kenkwana. Isu nga, kung nagtatay ito nakabsat, daytoy kat nagudwa iti talo. Kapitulo 1, ingana 5, panangikararag daytoy iti Diyos iti bagina. Kapitulo 6, ingana 19, daytoy panangikararag na Apo Jesus kadagiti adalan na. 20, ingana 26, daytoy ket iso iti panangikararag na Apo Jesus kadagiti mamati kenkwana. Kitatan pastor, kitaan taman nga saggay sa daytoy nang nangruna di umwana nga paset. Kasatno nga ni Apo Jesus ket linabanan na. Yun yung pangpangruna na iti panangi kararag. Anya iti sarsaritaan na pastor ditoy kapitulo 17, 1, ingana 5. Kitaan taman no anya iti kay papanan na daytoy pastor. Ket kung basahin, pastor, iti Juan 17, 1, ingana 5, daytoy pastor, ket saritain na ti kararag panagipagmaymay sa ken Ama. So, pudnula unay, pastor, nga ni Apo Jesus talaga nga inkararag na ti bukod na, nga daytoy nga bukod na nga panagipagmaymay sa ken ni Ama. Basa man pastor manipod jay bersikulo 1 ingana 5. Una na ditoy ni Jesus, sinauna digitoy, ket idi intagad na dagiti matana sa dilangit kinunana, Ama, ti oras dimtengen, padayawam ti anak mo, tapno ti anak mo, padayawan nakakuma. Kas iti panangted mo kenkwana, ti panakabalin, ti amin nalasag, tapno dagiti amin nga ited mo kenkwana, in kana kuma ida ti biyag ngagnanayon. Kaya dahito iti biyag ngagnanayon, amaamuan da kuma amay maysa apudno a Diyos, kaya ni Yesu Kristo nga inbaon mo. Siyak indaydayaw kay dito yung daga, naturpos ko, tinaramid ko, nga inted mo kanyak, ket ita, Ama, padayawan na ken kametlaeng iti dayag nga adda kanyak, idi, iti dinnam, idi awampay ti lubong. So ano kitaan ta daytoy pastor? Daytoy nga bersikulo nga nabasa 1 ingana 5, itilinaon na daytoy ket inkarkararag na pa Jesus nga daanda iti panag maysa ken iti Ama. Wen. Ta kunana dijay bersikulo 3 pastor ket kunana ket daytoy ti biag ngagnanayon amamuanda ka kuma amay maysa apudno nga Dios ken ni Jesus nga inbaw mo. So linaw na dayta nga kararag pastor ket isu dayjay panag maymaysada. Ken hanla nga dayjay nga panag maymaysada inkararag na pay nga adda itinadeket nga panagkadwada ken pannakaamuna iti Dios ta kunana gising ko padayawan nakken ka metlaeng iti dayag nga adda kanyak idi. Isu nga no kitkitaan ta ditoy pastor ket daytoy ket kararag na pa Jesus nga personal na kararag tapno maddaan iti nadagdeket nga relasyon ken kuana. Ken may sapay ditoy pastor daytoy ket kararag nga
Third, iti konfirmasyon. Dayjay panagngitid na iti biyag na nga matay day cross ta subutan na iti managbasol. Isu nga ayatan nga gagayem ken kakabsat daytoy nga bersikulo nga nangi lanadan iti kararag na po Hesus impakita na iti panagmaymaysada. Nga daytoy nga panagmaymaysa no kabaalan iti nadyusan daytoy kabaalan taymet nga kas maysa nga anak na nga sumurot iti pagayatan na nga babahan iti panag maymaysa. Pastor, anyamat nga iti linaon na dayjay kararag na kadagiti adalan na. Nangruna nga salita na daytoy. Kitantaman pastor, basa man lang ijay bersikulo 17. 17. Wen, pastor, basak man ti John 17 verse 17. Pag santo mida, iti kinapudno, iti saom, isu ti pudno. Dito'y pastor, ket ing kararag, dito'y may kadwa nga paset, dito'y John 17 verses 6 to 19. Ket dito'y kata kararag ni Apo Jesus kadagiti disipulo na. Ta makita ta dito'y pastor, nga nagkararag ni Apo Jesus dito'y, ing kararag na ti panagmaymaysa, dagiti disipulos na, iti may panggap ti epektibo nga panagserbi. When pudnulao na pastor nga talaga nga ammo ni Apo Jesus ngamin nga digitoy nga disipulos na ket rumsuan to ti saan da nga pa nagkikinaawatan ken malabit iti limitado nga pa nakaamudan to ket talaga nga iti pa nagserbida ket adanto ti pagkurangan na. Isu nga ni Apo Jesus talaga nga inkararag na ditoy nga ay kararagan na dagiti disipulos na iti may panggap iti epektibo nga panagserbida. Kiniti may sapay pastor, nagkararag ni Apo Jesus tapno maiwanan dagiti disipulos ken matarabayan da iti dakes. Isu nga nagimbag pastor nga talaga ken iti maudi nga makita gitoy nga no apay nga inkararagan ni Apo Jesus iti adalan na ket nagkararag ni Apo Jesus tapno mabalbaliwan ti babaen iti kinapudno mabalbaliwan ti panagbiagda. Digitoy nga disipulos. Isu nga no kitaan tayo dito ayatan nga kabsat ni Apo Jesus nga mismo idi nga ikararagan na dagiti adalan na inkararagan na ida tapno iti kasta adda-anda ti panagkaykaysa tapno iti panagserbida ket nasaysayaat. Hala nga dagiti iti nakabsat inkararagan na ida tapno iti kasta ket maalwadan da, matarabayan da, kadagiti dakes nga pasama kadakwada. Ken, inkararagan na ida, tapno mabalbaliwan da, babaen iti kinapudno. Daytoy nga panagkararagay tayo nakabsat na apis kadagiti dalan na, mabalimot ngagbalin tayo, daytoy nga kapadasan. Nga babaen dagiti panangikarkararag tayo, nga maddaan tayo ti panagkaykaysa, nga kas kararag kadagiti adalan na, ikararag tayo mo't ay nakabsat nga daan iti panagkaykaysa tayo. Iti unag ti iglesia, iti unag iti familia, ken uray pa'y kadagiti kadwa tayo iti trabaho. Tapno iti kasta, iti panagkaykaysa tayo, dakkel iti may na nga gundaway kada tayo. Iti panagsaksi, iti panagserbi, kinni ni Apo Diyos. Pastor, anya pa iti kargana pa nga linaon dahito nga kararag. Tano nakita tatatay, kararag na Apo Jesus, iti bagina, kararag na, kadagiti adalan na, kiniti may katlo, panagkararag na Apo Jesus, kadagiti sumurot kenkwana. Kitaman pastor niya kunana ijay 17 bersikulo 20. Wen pastor kasi ti kunana ket saan laeng adagitoy ti dawdawatak no diket dagiti pay mamati kanyak gapu iti sauda. Makitak dito pastor nga ni Apo Jesus inkararagan na dagiti mamati ken kuana. So hanla nga digiti igbalin nga dagiti disipulo na uray pay kadagiti amin nga mamati ken kuana inkararagan nan pastor ni Apo Jesus. Ket pudnula unay nga daytoy nga panay kararag na ket isu ti panagmaymaysada ket isu ti rumwarda iti kinapudno. Aje kunada nga unity
panagmaymaysa gapu iti kinapudno. Isu nga pudno launay nga dagiti namati ken kuana pastor. Hala nga dagiti disipulo na oray pa dagiti mamati pa ken kuana nay kararaganen nga babaen iti panakaamuda ti kinapudno and then sinurot da ni Apo Jesus. Isu nga itata naddaandan ti panagmaymaysa. Iso nga nung kitaan dato'y pastor, dahil nga panagmaymaysa nang nangruna kuna na tatay jay 20, idaw no diket kadagiti pay mamati kanyak. Wen. So nga ni Apo Isos sarsarita na jay sanlaan nga dagiti adala na ti kararagan na no diket di uray pay dagiti mamati kanya na. Apo ting kararagan na daytoy tamno iti kasta ket anya idtoy nga makita ti panagmaymaysa nga babaen iti kinapudno, panagmaymaysa babaen iti ayat nga naaddaan iti panggep ken panagmaymaysa iti mati. So no kitaan ta daytoy pastor nga panagmaymaysa ipagpakita na kada tayo nga iti Dios ket daytoy nga kararag na iti Juan 17 daytoy tapno amin addaanda iti panag maymaysa. Isu nga ayaten nga gagayem ken kakabsat maysa daytoy nga adal kada tayo nga paset ken karga iti kararag tayo adda kuma dayjay panaki maymaysa tayo iti Ama panagbalin tayo nga adalan ken kastamot panagmaymaysa tayo iti panagsaksi tayo. Tadaytoy agundaway dakkel iti pagbanagan na no aramiden tayo daytoy gapo iti ayat ken kuana. Pastor, kasano nga ruden nga may trabaho iti panagmaymaysa iti bagi ni Kristo. Anya iti balakid mo't laang ni Juan. Taditat tayo, kinita tayo di kararag na, itatan, kasatno tayo nga maramit iti panagmaymaysa iti bagi ni Kristo. Dahito ikat masarakan iti Juan 13, 34 kan 35. When, kahit kuman nga basaan nyo, Pastor, iti Juan, chapter 13, verses 34 and 35. May sa abilin, abaro, ti itdek kada kayo. Tapno, agayan ayat kayo, iti maysa ken maysa. Kas, iti panagayat ko kada kayo, kas tamet, agayan ayat kay kuma, iti maysa ken maysa. Gapu itoy, mailasin danto, ada kayo ti adalak, no ada ayat yu iti maysa ken maysa. Nagpintas pastor nga dito yung inkararag ni Apo Diyos nga tapno datay amin ket maadaan tayo iti panagmaymaysa ket mapapardas tayo dito yung nga panagmaymaysa iti bagi ni Kristo babaen iti agtultuloy nga panangipakita tayo iti serbi nga may panggep iti ayat. Ay constant demonstration of service by love kuna na pastor. So nga no agtultuloy tayo nga may panggep tayo ti panagserbi tayo ket gapu ti ayat pastor. Han nga gapu ta agserbiak tapno may tag-aynak kasay no di ket agserbiak gapu ta ayatek ni Apo Jesus ayatek met iti padak nga kapamatyak. Isu nga nagpindas pastor nga panunuten dayjay nga mapapardas tayo nga talaga iti panagmaymaysa tayo ta isugur ting kararag ni Apo Dios nga maaddan iti panagmaymaysa mapapardas ti dayjay babaen ti agtultuloy nga panagserbi tayo nga may gapu iti ayat. So nga no daytoy nga rod nga kitaan ta pastor nga teksto kuna na jay naibasar daytoy iti panaginnayan ayat. Kadaytoy nga panaginnayan ayat may pakita daytoy iti nabilag nga panagserbi. Tadaytoy ket saan nga datayo iti agserbi no dikit di agserbi tayo kinni ni Apo Dios. Anya pa iti malaksid dayjay nga panangipakita iti panagserbi babae ni tayat pastor. Anya pa iti makita pa dito nga may kadwata nga makita. Ti makita pa dito pastor ket dayay panagtultuloy a panangipakita ti saan ana imbubukudan abagi. Eno dayay constant demonstration of self-denying. Pudno launa pastor nga iti sumurot kini Apo Jesus talaga nga kuna nangar ni Apo Jesus sumurot ka kanya
pagtalikudan tayo, iti bagi tayo. Nga talaga, surutan tayo ni Apo Jesus. Kaya nasawan, hana nga dagiti pagayata kun iti masurutan, o digiti pagayataan ni Apo Jesus. Kaya agtalinaed nga talaga kan agtultuloy iti panagmaymay sa tayo nga agpamatikan ko na no datayo ket talikudan tayon talaga dagiti kinaimbubukudan ket agarin DJ panagsurot tayo lang di pagayatan ni Apo Jesus. So ano kita antang oruday ni Pastor ket dajikan kanayon nga panangipakita tayo. Iti panang likod tayo, iti bagi tayo. Well, Daytoy ket mangipablak nga adda iti panagkaykaysa. Well. Gamin no talikudan tayo iti bagi tayo, saanen nga siyak iti masurot, saanen nga siya iti masurot, no di ket di iti masurot ket ni Napo Jesus. Well. Kadaytan no marami tayo dayta ket adda pay nga adda iti panagmaymaysa. well. Gamin no iti pangpangruna tayo pastor ket dayjay bagi tayo. Si tayo ti bida ket kuna tayo no nga siyak. Well. No dadum pa ikabilda pa dijay donated by. Ay problem. Wala na ba niya? well. Na ay problem. Tapos no saanan nga mabigbig iso na, Well. agsakit itinakom Nakom na. na. Well. No saan pa yan nga mailik nga panglakayan, dagijented na, alain na pa yan. Ang kitain. Well na Pastor. Dayto iket han na pa nga natalikodan iti bagina. Ken iti may katlo nga makita ta dito pastor ket nga linad nga inlanad dayto teksto nga binasa ta dito'y Juan 13:34-35 ket saritaan na pa dito'y iti kanayon nga panagsakripisyo tayo. Pudno lang. Tano adda iti panagsakripisyo pastor ket addamot iti ragsak. Well. Ta no kikitaan tayo ay tayo nakabsat no kasano tayo nga maddaan iti nananay nga panagkaykaysa iti bagi ni Kristo kasapulan tayo iti kankanayon nga panangipakita iti panagserbi babaen iti ayat. May kadua ket babaen iti kankanan nga panangipakita tayo, iti pananglikod tayo, iti bukod tayo abagi. Ken iti may katlo iti kankanan nga panangipakita tayo, iti panagsakripisyo. Ken no dagitoy nga banbanag ket maramid tayo. Dayjay kararag na pa Isus tapno amin ket maddan iti panag maymaysa maramid daytoy nga pudno nga kapadasan na iten nga kabsat no laeng matanlikudan tayo ti bagi tayo addan tayo ti kinapakumbaba ken adda iti panag sakripisyo daytoy iti mapasamak iti anak ni Apo Dios. Pastor, anya pa iti makitam ditoy nga mainayon nga practical nga leksyon nga maadal tayo. Well, umuna Pastor nga may nain ko nga practical nga leksyon. Dito'y nga leksyon tayo ket iti panagmaymay sa gayam ket produkto detoy iti nasalunat nga relasyon kini Apo Dios. Amen. Nagimbagay na yan Pastor. So nga iti maysa nga iglesia nga napintas ti panagmaymaysa da kay nasawon Pastor digiti kamkameng ket iti relasyon da kini Apo Dios ket nasalunat ngamno malnoris Pastor iti relasyon tinasayat nga relasyon kini Apo Dios makita tayo nga talaga nga uray pa iti atmosphere iti unig ti iglesia han nga nasalunat. Isu nga kanain tayo kung mga panunuten nga iti panagmaymaysa no kayat tayo ti panagdaan ti panagmaymaysa kasapulan nga rod nga napintas ken nasalunat kuma iti relasyon tayo nga kanain kini Apo Dios. Amen. Ken may sapay nga makita tayo ditoy ayten nga kabsat pastor iti panagmaymaysa daytoy ket nairamot iti ayat. Wen. Tano awan iti panagmaymaysa ken haan nga nairamot daytoy iti ayat addan tulat ti susik saan nga panagtutunos ken haan nga panagkikinawatan. Ngamno ti panagkaykaysa iti nakabsat ket nairamot iti ayat dakkel to iti mayted na iti uneg iti pagtangan uneg ti iglesia ken iti maysa nga tao iti bukod na nga bagi. Anya pa'y pastor iti makita pa'y dijay. Ti makitak Pastor pa nga leksyon nga maadal tayo iti daytoy nga rod adalan tayo nga leksyon nga lawas ket napatig iti role Pastor ti kararag iti panagkaadda ti panagmaymaysa.
pudno launay nga datayo uray pay ni Apo Jesus talaga nga inkararag na pastor. Pudno launay datoy longest prayer nga talaga ni Apo Jesus about unity. Talaga nga maragsakan naklaunay nga makaammo nga maadaan tayo iti napasnek kanasayat nga panagmaymay sa babaen iti panagkararag. Tayo dayto iti inbati ni Apo Jesus nga ehemplo kada tayo. So ano kayat tayo ayatan nga kabsat nga dumdungeg pagbibuya nga madaan tayo ti panagmaymay sa uray pay kadi hanlang at iglesia uray pay ti uneg ti pagtayangan pastor. Talaga nga hantay ko mga lipatan kan kanayon kumarata nga kanayon ti panagkararag. So nga iti kanayon nga panagkararag ti may nga pagtayangan talaga nga may bunga na daytoy kaanayon nga dati panagmaymay sa. So nga ayatan nga kabsat, lagi tinapraktikalan nga leksyon nga maadal tayo, iti panagmaymay sa daytoy ket bunga tinasalunat nga relasyon kini Apo Dios. San lang daytoy no di nairamot pay daytoy itayat ken daytoy nga panagmaymay sa naimula itinadameg nga daga babaen iti kararag. Kado daytoy ay ito nakabsat kat agbalin nga kapadasan iti kararag na po Jesus nga panagmaymay sa agbalin nga napudno iti kapadasan tayo. Iso nga ayaten nga kakabsat ken kayem rumbeng launay no addaman dagiti haantay nga panagikinawatan ito nagtiglesia iti pamilya wenno anyaman na ito nakabsat maburiburan tayo iti kaimbagan nga rabiden tayo apan tayong ikamang kinabos ikararag tayo ket dayjay suron unget nga adda kada tayo ikararag tayo ay tinakabsat nga dayta ket balbaliwan na po Jesus itayat tapno masurusuro tayo iti mamakawan ayaten nga kakabsat siraan tayo daytoy babaen iti panagkararag. Amami anasantuan nga adda ka sa dilangit agyaman kami iti kararag nga inbati na pa Jesus a pagtuladan. Nga daytoy nga kararag nang ted iti kay papanan iti panagbiag na kadagiti adalan na ken kadagiti mayat a sumurot ken kuana. Apo mi nga Dios agbalin kadi daytoy nga kapadasan mi. Tapno maddan kami iti panagkaykaysa rumbeng unay nga umuna ket idaton mi ti biag mi ken ka. Tapno iti kasta aramiden na kami nga pudno nga adalan ken pudno a pasurot mo. Agyaman kami Apo iti panangdengeg mo daytoy kararag mi itinagan na po may Jesus. Amen. Ayaten nga gagayem ken kakabsat agyaman kami iti gundaway manen nga nalpas tayo nga nirepaso iti leksyon sapay kadi tadaytoy kararag na po Jesus na pudno kadagiti kapadasan nyo. Diyos nagngina kada kayo ket niya po Diyos ti magbendisyon kada kayo. Kastamit Pastor Noah, thank you very much. Kastamit kanya Pastor. Ken ay ito nakabsat agkikita tayo manen.